Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang semalam, mula dari Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, ujar Umar, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Artinya, hitunglah dirimu sebelum kena orang lain nang mahitungnya. Jadi ngapa kembalinya kepada kita, Bu? Hitung dosa kita sebelum kena Allah nang menghitung dosa-dosa. Sembahyang kita bedahulu sebelum kena disembahyangkan oleh orang. Ibadah banyak-banyak sebelum kena menyesal bila sudah bulik ke alam kubur. Nyawa di alam kubur ngitu walaupun pian bulat pahala banyak tetap menyesal. Dosa maginya, kenapa menyesal? Menyesal kekurangan, caka semalam kutambahi. Caka semalam kutambahi sama dunia, Bu. Rumah sebuah pun hendak dua. Dua hendak tiga, menyesal. Bulik ke alam kubur, kaya ngitu jua. Menyesal. Maka ngaran kita beribadah pula di mana haja kawa beribadah ngini. Tapi jipin dalam jamban pang boleh dalam hati. Mun besuara haram pula dalam jamban, kada boleh beribadah atau membaca Quran. Mun handak dalam hati ngapa? Mensyukuri pemberian Allah, maampiakan parut sakit. Han, Bu, di dalam jamban aja dapat pahala, apalagi di rumah. Mambasuh piring aja dapat pahala, aturannya aja mun orang kada ngarti, membuang-buang nasi itu aja mubazir, haram hukumnya. Dasar bujur pula bila membuang-buang ni ngapa? Niatakan mambari makani makhluk Allah seperti kaya lundu. Tapi jipin amun kaya lundu, kaya kucing, kaya itu mati jadi tanah, cuma tetap kita dapat pahala. Tetap kita jadikan daripada ibadah. Sama kita bulak kaya kita umpamanya mambari urang wadai, nang datang wadai kah kada, sawabnya jadi kanyang. Amun di situ bu datang wadai jua, bebesian wadai. Ngitu sawabnya jadi kanyang. Nah, sawabnya jadi kanyang. Makanya bila kita amal ibadah banyak, di situ jadi kanyang. Makanya ada kalau buhan ini, Bu, kita ini imamnya. Amun kita menunggui daripada orang mayit, nang orang menelakinakan, walaupun pian menunggui seminggu, nya nungkar nangkir kada datang. Tapi bilanya pian bulik, hanyar inya datang. Nungkar nangkir kada mau datang, biar pian betunggu di atas kubur, walaupun duduk wara, walaupun guringan, walaupun bereba, tapi bila pian bulik tujuh langkah, datang sudah. Seperti ngapa? Kisah Abu Nawas, Bu. Jar Abu Nawas, bila aku maninggal lah kina pundut, pokoknya patak aku lawan kaci nang buruk-buruk. Sudah maninggal, lalu buat dipatak urang. Datang Nungkar Nangkir, jar Nungkar Nangkir, "Man rabbuka? Siapa Tuhan engkau?" Ujar Abu Nawas, itihi dulu nih. Kaci ni buruk kah puga kah? Ujar Nungkar Nangkir, buruk. Berarti ini sudah lawas. Ha? Jadi bilanya mati lawas, kada ditanyai lagi. Nang hanyar ditanyai itu pamugaan nang, makanya nang dahsyat bula pukulan ujar Rasulullah. Bila abah kita meninggal, mama kita meninggal, kasihani malam pertama. Malam pertama tu pukulan paling dahsyat. Nah, kaya malam Jumat, Bu. Malam Jumat ini, Bu, arwah-arwah abah mama kita datang. Nya dua kali seminggu, Senin, malam Senin lawan malam Jumat, mailangi kaluarga, mailangi anak buah. Cuma kita kada mangarti. Kita kada tahu, tahu guringan wara. Jurang dikirimi sembahyang hadiah kah, sembahyang sunat mutlak. Makanya bula sembahyang hadiah tu nyaman pian sunat mutlak. Usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Kusambayang sunat dua rakaat karena Allah. Ngapa ayatnya, Bu? Nang pertama dulu bulalok berkabirau. Nah, Fatihah, ayat kursi, nah, Fatihah, ayat kursi, Alhakumut takasur, qul huwallah 11 kali. Ulangi kedua kalinya. Nah, sudah tuntung, ya Allah, ulun sembahyang ni ulun hadiahkan kepada arwah abah, arwah mama, arwah dangsanak. Nah, boleh jua. Tapi jar pian amun aku ja lawan urang, lawan pian, padahal mun afdalnya afdal gawi saurang, cuma urang boleh jua pian manggawi, urang manggawi, pahalanya gasan mayit ngitu bulan. Jadi kada gampang, Bu. Urang mahaul ka bulan maarwah ka nang bagus, anaknya nang mambaca. Afdalnya, cuma bila kita asa sakira beanu lawan urang, nya ngaran maarwah rajin bulan pakai baruhan macam-macam paksa lawan urang, bagus jua itu. Tapi jadi boleh aja kita makanan ja. Kita bacakan dua arwah, arwah mama, makan beratan anak-anak boleh aja, kada apa-apa aja, bagus aja, bulan kada salah jua itu. Walaupun pian mahaul ngitu saban minggu, kada apa ngitu ngarannya kaya bakirim. Bahasa kita beda, cuma sambatan urang bulan nang urang bakarinah sakali satahun, sakali ari raya. Nang ari raya ngitu gin dua kali urang, ari raya haji mahaul jua, ari raya puasa mahaul jua, nya bagus sampai kepada mayit ngitu bulan. Jadi kadada hitungannya urang mati, urang meninggal, urang mati itu bukan mati mudar, tapi hidup baasa. Bahkan ulun ulang kalau semalam sudah, Bu, bila urang mati sahid, ruhnya diandak di burung hijau, burung tu melihati kebun-kebun surga, diperintahkan Allah, dibulihakan Allah melihat kebun-kebun surga, cuma belum lagi masuk surga, cuma melihat sudah. Ada bayangan pacangan masuk surga itu orang nang mati syahid. Urang, apalagi pula urang beperang di jalan Allah di zaman Nabi. Apalagi ada kita ni kadada lagi, cuma perang menahan hawa nafsu. Nafsu ni berat pula, kalau beperang banyak nang wani kita di sini, buai. Tapi mun hawa nafsu banyak nang kada sanggup. Itu pula kalau kadang-kadang nah, siapa handak beperang mati syahid, banyak nang beperang. Sama ada sejarah di zaman dulu pula, ada ngarannya Zaid bin Rabah. Zaid bin Rabah ini, Bu, rupang ini liwar jahatnya. Bahasa kita pula urang kada katujunya. Cuma inya ngapa? Adalah sahabat Rasulullah. Bukan sahabat, anak angkat. Makanya ulun ulang pula, anak angkat tu bulih kawin, nang kada bulih tu anak bujur. Contohnya, pamanya pian ada bisian anak bini-bini, anak angkat laki-laki ada, nya lagi halus, Bu, sama pada ganal bulih ai. Nya asal jangan disusui pian, nah, anak angkat ngitu sama anak urang, cuma anak angkat, bukan anak sasusu ngitu pula. Lalu Zaid bin Rabah ini, Bu, bapara situ kamari, ka situ tulak urang. Nya kanapa? Rupanya jahat banar. Awaknya ganal, hirang pulang, kada bagus pang. Urang banyak nulak. Cuma ujar Rasulullah, nya saungut-ungut pula. Ujar Rasulullah, "Wahai Zaid, handaklah babini?" "Lawas, jar Zaid, sudah aku handak babini. Cuma ya Rasulullah, urang kada maunya." Ujar Rasulullah, "Kina aku ja mamaraakan Umar. Nah, paraakan Zaid ja, lawan siapa handak, lawan ngitu tu nah." Diparaakan dua. Datang ka rumah, "Assalamualaikum." Ya, makanya, Bu, assalamualaikum tu mulai lagi bahari. Ngapa artinya assalamualaikum, salamat atas pian. Waalaikumsalam, atas pian jua salamat. Sama pada manduakan. Cuma mun urang sudah mulai jikir-jikir, urang sudah membaca Quran, kada usah kalau pina urang taganggu. Mengganggu-ganggu urang kena jadi mudarat jua. Iwar aja sudah babacaan Quran ni beri salam, duduk-duduk lagi. Ini taganggu urang manusia banyak, Bu. Mun kita kada sabar yang urang banyak. Jadi salam tu, Bu, mulai bahari sudah sama kaya kita mangata auzubillah. Ngitu berdasar mahilangakan daripada mambuang iblis. Bukan mati kada, iblis ngitu baugah. Pamanya car patir, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Ngapa artinya, Bu? Aku berlindung daripada Allah, daripada godaan setan nang terkutuk, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Makanya ulun pasan, bila patir car-car mulai itu jangan bukah. Jangan bukah ka bawah ranjang, jangan. Atawa tutup lawang, jangan. Tutup lawang, tutup jua pulang, munnya lamari, jangan. Pokoknya bagana haja bawa bajikir. Apa pian bangkah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Artinya menyebut nama-nama Allah, jangan bukah. Nah, inya patir ngitu boleh cakanya manimbak balurus, banyak kita kana. Bilanya ada nang babacaan, beliungnya iblis tu baparak kanu kita, kita babacaan, baugah. Makanya cepat-cepat, Bu, bilanya patir. Ipin banyak orang timbak patir, banyak. Bukan saikung badua. Nang pertama cirinya, nang kedua kada ingat babacaan tu. Makanya bila janji Allah ngitu kada mau dusta. Nya ada kisah, Bu, siapa aja mambaca salawat, mambaca salawat hari ini, nah, ada salawatnya itu, Bu lah. Hari ini mambaca, siang hari itu kada mau mati. Mambaca malam, jadi malam tu mati. Mambaca sing rajin, sakali tiap mati ha. Berarti kada ingat anu, kada ingat mambaca. Bilanya janji Allah itu kada mau mati, sakalinya urangnya mati jua, sakalinya mambaca kada ingat. Ada jua urang ulama mambaca salawat nang tadi dibaca nang laqad ja'akum tu sampai tuntung, Bu. Dibaca sidin, Bu, saban anu, saban bisukan lawan saban malam. Sakalinya guring batamuan lawan Nabi. Ujar Nabi, "Amun handak batamuan lawan aku di surga, jangan dibaca lagi." Sakalinya, Bu, inya handak batamuan lawan Nabi, kada dibacanya, langsung Ijrail maambil ruhnya, langsung maninggal. Han, inya batamuan lawan Nabi. Makanya ulun ulang, urang mati ni kada sakit bila urang baiman. Nang sakit ngitu urang nang kada baiman. Walaupun bila kita di sini rumah ganal banyak, mono, bila urang baiman, urang bagus-bagus, di situ lebih nyaman. Kuburan luasnya 70 hasta, terangnya seperti bulan purnama. Nah, nyaman kalo, Bu. Amun di sini kadang-kadang kita bila pajah listrik, abut. Selagi pulang pian rumah kadada 7 hasta, liwar luasnya kadada. Nah, ngitu di zamannya. Jadi, amun kita kaya ngitu, Bu lah, sama kaya 7 hasta. Lalu si Zaid tadi, Bu, handak bapara, Bu lah. Ditulak urang. Ujar Rasulullah, "Kina ja aku pulang mamaraakan." Lalu, Bu lah, Rasulullah mamaraakan, sakalinya ngapa urang mau manarima. Kanapa? Inya Rasulullah nang mamaraakan. Diigut layat, dibuang sayang. Ditulak, kada wani lawan Rasulullah kalau pina mualat. Ditarima, anak kisik-kisik manangis kada handak. Paksa ditarima, belerangan barang dulu. Cuma kenapa jar pian Rasulullah mamaksa, Bu? Sudah urangnya tak kada mau. Inya ada jalannya, bila Nabi manyuruh tu ada kebaikannya. Sakalinya, Bu, ujar Nabi, siapa handak baprang, bila mati, mati syahid. Sakalinya, Bu, nang Zaid bin Rabah nang handak kawin tadi manunjuk ke tangan, "Kina ya Rasulullah, aku nang baprang," padahal belerangan sudah. Sakali baprang pula maju di medan perang, cuma banyak mambunuh urang kafir. Sakalinya si Zaid kalah tabunuh lawan urang kafir. Ngapa sakalinya, Bu? Dipadahakan ai kanu nang bini tadi si Zaid maninggal, kada papa inya, dasarnya kada handak. Dasarnya kada handak, lalu Zaid ngitu ngapa? Maninggalnya langsung bidadari nang manyambutnya. Han, Bu, makanya bila Rasulullah tu manyuruh, ada kabaikannya, padahal ngitu nyata kalau bini-bini tu kada mau, cuma dipaksa Nabi jua. Cuma sakalinya ngapa? Manyanangakan hati Zaid, sakira senang, kaina inya nang maambil adalah bidadari. Ada pian bini-bini ini pang, Bu, kaina bidadara. Nya ada, bidadara ada, bidadari ada. Nah, jadi jangan bingung pian, kalau ai pian pernah ada jua kalau urang, Bu, nang laki-laki nang kada sing binian sampai ka mati, bini-bini kada sing lakian sampai ka mati, itu bidadari kinanya maambil, asa urang baiman, amun urangnya wangal lain pulang. Cuma nang baiknya, Bu lah, baik kita babini atau balaki, ibadahnya tabanyak. Tabanyak ibadahnya daripada kaya urang surangan. Jadi bila pian babini, balaki ibadahnya tabanyak daripada sendirian. Anak banyak ibadahnya tabanyak daripada anak sedikit. Karena mana itu Allah maaturnya. Cuma ada jua urang madakan pula. Jar urang amun pacangan mangganggu baibadah kada usah balaki. Pacangan mangganggu. Nah, lagi pulang amun jangan balaki, tiada balaki jangan baranakan. Kanapa jar urang anak ngalih diatur kabanyakan wayahini jar. Banyak wangal-wangal. Amun kawa jua kita baranakan, kita kawa maatur dintu. Artinya manggaduhi, saya kira jangan berbuat maksiat. Dasar bujur kalo pula bila anak banyak nih kada saikung-saikung. Bila lima aja kena Pandawa lima ya nang ada nang wangal. Wani manyumpahi lawan kawitan. Padahal doa kawitan ni maimbangi 70 urang wali. Jadi bila sekira pian baberkat, minta doakan kepada kawitan. Napang jar pian kawitan sudah maninggal, iya tadi rancak dihauli, ilangi kuburannya, rancaki mahadiahi, minta doakan kepada sidin. Sama ngini pula bila kita mangirimi, ya Allah, mudah-mudahan anakku baguskan kehidupannya, murahkan rezekinya. Dua sidin. Amun kita kada tahu-tahu ya nang manyumpah, ya Allah, mudah-mudahan sempitakan rezekinya, pendekakan umurnya. Ya nang buai harta warisan tumat didagangan pina bangkrut, dagangakan pula kasumangka-sumangka buruk, pisang-pisang buruk. Nah, ngitu akibatnya warisan tadi kurang bagus. Jadi bila ada, Bu, batubat, minta ampun, kita ulang. Kita hadiahi kah bila kita duit kadada ngapa. Kita umpamanya pula manjamu urang kada kawa, kita hadiahi surangan barang. Ngapa nang kita mampu, saya kira pahalanya gasan si mayit. Nah, cakalinya pula Zaid tadi matinya di bidan perang, peperangan. Maka urang mati beperang tu langsung pula, langsung dipatak lawan baju-bajunya. Nya mati beperang. Ada kita mati syahid urang biasa ini tetap dimandii, dikapani, disembahyangkan lawan ditanam. Umpamanya kita buai mati munnya pian, mati malam Jumat, tetap dimandi, dikapani, disembahyang lawan ditanam. Cuma jar pian amun mati pang urang junub kada apa ai pula. Ini sudah dimandi itu junub ini sempurna sudah barataan. Diudui sempurna barataan. Makanya pian sunat itu bila meninggal, sunat pian mencium urang nang sudah mati di keningnya, Bu. Siapa aja handak mencium urang nang anu mama nah, siapa lagi handak melihat, siapa handak mencium. Sunat pula pian mencium di keningnya. Cuma mun kawa jangan menangis. Jangan sampai air mata gugur ka pipi sidin. Jangan sampai. Berarti lah jangan sampai mun kada kawa lagi dinapang ha jar pian. Ini makanya jar urang manangis jangan secium-cium. Nang kada nang bila sudah, bila pian nang panangisan, kada usah. Inya urang panangisan ibu hakikatnya baik jua. Kenapa baik? Tandanya hati lemah. Nya ada nang pangarasan kada mau manangis, kakanakan, itihi pian. Dimamai kada nangis-nangisnya kuat. Pangarasan tu urang tu buai. Tapi bilanya banar ada manangis, cuma bila panangisan ni bila sakulah kada tapi pandapatan. Kenapa jar pian ungah? Ada jua sedikit nangis. Jadi utak ni tumpul. Nang baik tu kakanakan keras amunnya sakulah. Tapi mun lawan pian bisa melawan talu kalinya bila panangisan tu hatinya lemah. Tapi bila sakulah, ya kada tapi pandapatan banar, orang mikiran nangis haja. Undung tadi jurang nangis, dinapa handak ingatan pelajaran. Nah, itu panangisan gitu bulanya tu jangan, apalagi mati mama, mati abah jangan ditangisi, Bu, karena mana umurnya sudah habis. Bila sudah umurnya habis, pian manduakan, "Ya Allah, mudah-mudahan dosa sidin diampuni, amalan sidin diterima oleh Allah." Gitu aja dua kita, Bu. Hendaklah dirimu sebelum, oh, hitunglah dirimu sebelum orang lain menghitungnya. Dan wajib juga memelihara daripada tubat semalam, Bu, itu dengan memelihara mata. Ha, nya buai kenapa? Jar pian jar urang buta ngitu jar pahapalan, inya dusa mata kadada. Paingatan talinganya jelas pandangaran. Ah, dusa mata, ada kita ni dusa mata palalak-palalak, melihat nang macam-macam. Melihat urang parut lamak gendutnya awak situ jar, awak siapa ngitu? Han, bedusa. Melihat urang kurus-kurusnya jar, anak siapa ngitu? Dusa. Itu pang bulan. Tapi bila kita bulikakan ngitu makhluk Allah, ngitu pang habis ngitu. Han, jadi di sini pula Wajib juga memelihara tobat itu dengan memelihara mata daripada memandang kepada sesuatu yang diharamkan, seperti memandang perempuan yang harus dinikahi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nazratu sahmun masmumun min sihami iblisal marjumi, li'annaha tad'u ilal fikri wal fikra yad'u ilal zina." Artinya, memandang perempuan itu seperti panah yang beracun. Nah, cuma pulang mun kaya kita ini belajar ulun betukup, bingung pian pulang handak betakun hukum kah? Ading ini ngapa niat handak melajariakan? Kada niat, niat ngitu makanya diniatakan pulang handak melajari, mambisakan sekira kawa betakun hukum-hukum agama, cara sembahyang, cara nuntut ilmu. Nah, memandang perempuan itu seperti panah yang beracun daripada panah-panah iblis yang dikutuk, karena sesungguhnya dia menggerakkan pikiran daripada syahwat. Nah, jadi itu di situ pula jar pian, kalau aurat ni kaya apa jar kita amun di rumah kada bakarudung, amun nang melihat suami, anak kita, minantu kita kada papa, buai. Itu nang kada kawa kawin, makanya tagatuk lawan minantu ni kada batal. Minantu tu anak pian, mati anak pian kawin lawan minantu kada boleh pula. Inya minantu ngitu kaya anak sampian sudah, darah dagingnya ada situ sudah, Bu. Sesungguhnya dia menggerakkan pikiran, pikiran syahwat, dan ia membawa kepada berbuat zina. Dan juga memelihara lidah. Nah, lidah ngini, buai, ngalih banar pang kita. Kenapa ngalih banar? Amun pian di Kartak sini kah kurang labih. Duduk bula di palataran debu. Kada jadi duduk. Amun di pinggir banyu duduk nyaman santai, bapandir-pandir bakukutuan. Amun pian di pinggir kartak ni kada taduduk, kenapa debu? Untung, buai, kenapa kada tapi banyak dusa. Amun di pinggir kali, di pinggir pantai dudukan, malihat macam-macam, pandir-pandir, jadiakan dusa. Ha, jarang kalo pulang mun di pinggir kartak jadiakan dusa. Urangnya kada duduk, handak duduk, debu bahamburan. Kada mau duduk. Lah ngitu maakibatkan takalang daripada dusa pula. Dan juga pelihara lidah daripada berdusta, mengupat, mencela, maadu domba atau maadu asah. Nah, kebanyakannya ngini, buai, manusia, kebanyakannya bulanya kada sama pang. Dengki ni pasti ada. Nah, dengki ni pasti ada, Bu. Dan atawa maadu domba, diadu domba. Umpamanya urang sakulah, guru anu ja kada tapi panurun, dilapurakan, abut bulah. Amun bagus kada papa. Amun kalau pina nang kepala sakulahnya, buai, panyangitan, abut am. Kasian pulang inya, jurang diperingati nah, turun disungsungi, bulik pas-pas. Nah, ngitu nang pas. Ngitu ngapa, Bu? Disebut ngarannya adu domba, adu asah. Dan lagi, jangan sampai berdusta. Dusta ngini, Bu, artinya busuk. Bahkan pula bau buntung busuk ni liwar busuknya. Artinya dusta ni liwar busuknya, jangan dimainakan, jangan diamalakan. Nya bila diamalakan kina patuh. Nah, kena maamalakan jadi patuh. Amun kadang-kadang pian nang dusta-dusta ni laki. Kenapa laki, Bu? Pian manakuni tarus kah kulihan, berapa kulihi? Dipadahakan bujuran, diambil pian barataan. Didustai, mandustai pulang. Jadi pian seadanya jangan tapi mencari benar. Saurang handak ke mana? Ke situ. Mengapa ke situ? Nukar wadai. Kanu siapa tadi? Nah, tu cariwit. Nah, jar nang laki ni kupadahakan kanu umanya Amat nukar, bemamai. Paksa aku berenai. Han ngitu pula. Jadi salah kita aja. Jadi bilanya laki tu handak ke mana surang ke situ, ranai ya, tapi nang dianyaki kena hukumnya jadi dusta gara-gara kita. Ya laki saurang ja dusta, maka dusta ini akibatnya pula bilang rajaki menarik jua. Artinya orang kada tapi percaya lagi. Ngapa hukum dusta, Bu? Nang pertama, orang kada percaya lagi dulu. Nang kedua, ngitu dusa. Ha, jadi ngitu dusta, jangan dimainakan. Nang kedua pulang bulan mangupat, nyambat-nyambat urang. Jadi ingatakan bila kita melihat manusia, ngitu makhluk Allah, makhluk Allah, makhluk Allah. Dan nang ketiga mencela. Dan nang keempat maadu asa atau maadu domba. Sebenarnya mula kalau saung hayam tu kada bulih jua hukumnya. Saung halilipan kah. Pokoknya bila binatang tu disaung dasar kada bulih. Han, amun ulun mamadahakan bulih, ulun pulang badusa. Jadi pian biar ha urang manyaung asal jangan saurang ha. Nya kita ngini sudah di luar daripada pambacaan, di luar daripada majlis, jaga diri masing-masing, jangan sampai terjerumus lagi. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Ala laknatullah alal kadzibin." Bukanlah murka Allah atas orang yang berdusta. Ha, jadi dusta ini termasuk gula busuk. Jadi urang badusta termasuk nang pertama urang kada percaya lagi. Nang kadua jadi dusa. Jadi amun kawa dusta ni diampihi, bila pian maampihi dusta, insya Allah pian dunia bagus, alam kubur pun bagus, Allah pun rida, akan menambah-nambahkan rejeki kita bila kita jangan sampai ada dusta. Nang dapat ulun sampaikan, mohon maaf bila atas segala kekurangan, mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.